koné. Ci nang. Panitia né, nang né. Ada yang cai nang. Artinya kita raga sebagai pengayah apapun kita ngayah. Oh, gitu. Eh, panak cangé ngayah ngigel. Bisa. Ibu makeber ngigel panak cangé. Terus ini juara ya? Eh, yang ngigel manuk rawa kan belum isi makeber. Yang sing makeber tuh manuk rawa kena setip tuh ada di kain punya, di kain. Eh, itu ngigel lu isi makeber, sudah panak ci makeber lu. Manuk rawa. Manuk rawa. Tari cendramata. Cendramata. Cendrawasih. Eh, itu mau cendrawasih dari mata-mata ya kan, cendramata tadi. Cendrawasih. Cendrawasih, tari belibis. Tari, kalau tari Wirayuda, nah, alit-alit tuh. Alit bisa tuh. Nah, lanang-lanang ngabot tombak. Ngene. Oni, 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 oni. Wah, pemadam kebakaran ya. Weh, Wirayuda iki noni, noni. Artinya alit-alit kok nggak ngerti gamelannya kan gitu. Ani, ani, nang gamelan ngerti tari baris, baris tunggal. Baris tunggal. Waduh, waduh, kalau nyano ini tambah gampang. Eh, brengsek, Ci. Cang ngigel, Ci, kok pules. Bungut, Ci, pules pas kena. Motor lama kena. Motor lama. Chevrolet. Ah. Kok ada nih alat nak mengkocok. Apa tuh? Perlak. Ah, ini mulai buang. Ci, jalo bungut, Ci. Kok gitu. Tari juang manis. Jauh. Atau apa? Wow. Jauh manis. Jauh. Tari, tari Margapati. Ada. Tari Yudapati. Ada. Panak cangé milu tari Ngasen Pati. Yo, tari Ngasen Pati. Ya, nak ayan-ayanan ya. Begitu. Mau ngigel kumat ayané ngesek. Iya. Eh, ke panak ci gelem di tari Ngasen Pati. Panak cangé keras gelemné. Hah? Kok lantas keto tari kijang. Oh, tari kijang tuh, nih, aman helm, isi tanduk tuh, tari kijang kan. Nganggo helm, memangnya lalu lintas apa tari Bali kok nganggo helm? Kan ini kesel itu, kesel. Nyong, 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 nyong. Iki kok liyan, cuma cangé nak 17 Agustus, mana pesu tari kijang itu? 17 Agustus, setiap banjar-banjar merayakan Hari Proklamasi Kemerdekaan Republiknya Indonesia. Oh. Tari lansia-lansia, tari kijang punya. Udah, yuk. Eh, nak lolo daso, lanang-lanang daso. Betul. Boleh lingsir-lingsir. Kijang, jang, ngijang, ger, alas, kijang, jang, jang. Oh, tari kijang, jang, ngijang, ger. Itu jangir, ada jangir, kijang, bungut, Ci. Tapi gendingannya kok kijang, kijang. Gending ini malah kijang, jang, ngijang, ger. Igalnya padahal jangir. Igalnya jangir? Au. Seneng? Jalan. Oh, sekarang berarti. Ayo, ayo, coba. Coba dulu, mumpung ada kendang sama dendeng sama yang lainnya boleh pulang. Eh, you know. Apa mana gamelan seadanya, pokoknya kampus. Rokok dan ngebus-ngebus kain belek, kain belek. Ayo, tari jangger. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ye. Ayo, tekan, Ci. Kok liwat ya? Satu, dua, tiga, mulai. Satu, dua, tiga, mulai. Kijang, jang, ngijang, ger, aras, kijang, jang, ngijang, ger, seriang, ngentur, rara, roti, sebilang, ngentut, pesu, tai. Jangger lansia nak kok gelem molas lemeng. Oh, gitu? Opname. Oh. Kondén dadi mulih, paksa ragané mulih paman ngilu ngigel. Terus? Di panggungé ngencit. Mah. Kecak nih. Nggih. Nih, kecak. Ca, ita, ita, iti, ku, di, ku, pa, di, ku, pong, to, bia, bia, o, bia, o, bia, to, bia, bia, o, bia, o, bia. Trade, kincing, ko, bia, epok, jepuk, nyumpling, gete, bolong. Ci, bos kreatif, jangan kayak jam bolong, Ci, deh, kan. Nah, ongos rempet kayak jangger. Daripada empat jadi bin operasi nyaman. Bos kayak kita mulu di gendingan. Jangan ya, Mas. Udah, ini bisa ngene. Ayah makidung tapi lacur juk ajak pecalang. Kondén apa kidungané paksa ajak dadi jero mangku niki ngayah makidung. Ujung-ujungné juk ajak pecalang. Purwa ningkang. Langsung pecalang terus, wah, cing makidung, cing mulai ningkang di pura kajuan. Asing juk di pecalang mati tau. Nah, winan titiang matur majeng ring krama Bali, ten wénten manah titiang ngreredang budaya kué. Makanya adik-adik, banten cara om, anak cara wong, belajar jangan setengah-setengah, ya. Kalau belajar kidung, apalagi kita harus wajib melestarikan seni budaya kita, ya. Nah, pengantin bisa belajar bila perlu berprestasi tingkat kabupaten, provinsi, bahkan tingkat nasional. Sing ora duit bisa. Eh, coba. Purwa kani. Beluung dong. Anggo dasar belajar. Tadi itu. Maca beriring nyanan yang beluung, atur napas, isi wilet. Oh. Nah. Ngarep terus. Misi variasi, misi style-style cara Badung, Tabanan, Baturiti, Nganggur, Ketabanan, Kidlang, Gigi. Kénten yang belajar, nggih. Kalau tarik, nggih, kalau di sekolah dasar, ajin, magenah, magending, mangigel, manabuh, manten pocol, nyaman ya. Wong itu ya suwun cang makidung ya kurang cange wonge langsung ayah. Iya. Nyeng, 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 nyeng. Oh, terjadi ente. Acan mau koyong. Sangsut tuh masih ada nih. Piye nengeng nanti nyangsot ben. Eh, mulai maju. Ngayah nih. Ijo kan sih baju ngayah nih. Banyak pandai mengui. Mengui nih Badung ya gumi seni nih tau anjing gumi seni, seni apa nih sing ada nih gumi seni nih. Gumi seni. Lebihan ken pangendo. Cang nawang nih gumi seni, nyén orang dagang batagor dini. Eh, yén mau ci nawang gumi seni nih, pengkan ini di Banjar Pandé, ci ada kayak aja igel jalan jeng. Tidak ada igel jalan jeng, jalan igel bojong. Tidak ada, tidak ada, tidak ada. Sing ada. Oh, sing ada. Nak kejadian. Kejadian ini. Oh, sing ada manusia sané sampurna, jago roko sampurna ada. Maksud ci? Nak kejadian kurenan cangé milu ngayah. Kurenan ci to? Kan tawang ci kurenan cangé nyonyoné gedé lamun gebah gitu. Oh. Tapi tali BH-né makiré pegat. Gitu. To anggo ngayah, cang mau kejap, pasang cang ajak kurenan cang lamun sing tentu to bener ngayah cang boh. Sibak nas ning pikange. Apa nih? Pikange. Iya. Bungut sih. Gedang lagi, Bu. Tak pasang, Bu, ganti BH makiré pegat nyanan ngayah cang rengkeng, rengkeng tuh kalau ngomong. Nyanan bapak neng yang tuh jering-jering gulung Pekalongan bapak. Gulung Pekalongan. Aduh, Bu. Jering gulung Pekalongan, lamun lek nagih pis nih, pis untuk beli BH. Oh, bagi tuh, pis? Bang, pis. Udah. Dua kali. Ada. Eh, BH apa ini dua kali? Ini di sini sih nyonyone kan man dua kali tai belek. Sing man. Sing man. Sing man. Ongkos parkir. Oh, man. Nah. Man. Di Taman Gadun. Apa? Taman Ayun. Itu Taman Ayun itu nah. Ada kadang-kadang dagang BH. Oh. Itu beli, Bu, pamudahan lamun di toko. Dadi masih beli, cuma majelep ke toko, pilih-pilih, lamun boman cocok, pas dagangé lén-lén, kali mulih. Ya, cing lamin oleh di kurenan ci. Eh, dadi sing ngelamin gitu. Sing. Pokoknya kita harus jujur. Sebisa mungkin kita jujur. Oh. Pokoknya itu sing, Pak. Nu tekak nih tali BH nak makiré kan pegat, tapi sing pegat ndek. Kok yo? Ini toleh nyonyone nu neken. Ada. Memangnya aduh ini jalan-jalan apa kan? Bengkok yo. Nyeng, nyeng, nyong, nyang, nyong, pak. Tuh, demak, agak itu. Pegat, eh? Pegat. Aduh. Bingung. Begitu. Nyeng, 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 langsung kena apaan tuh? Hah? Nanti gini itu baru kemudian. Biayakan taik bulan 2 meter kawan nyong. Aduh, duh jadi dari Rejang Renteng sing udah nyonyo begini. Iki aduh daripada sing duduk nyanan opak ajak dané jero mangku. Iki lho. Nak pas ada pemedek tangkil. Om Adityasya param jyotiragnireja namastu te sweta bae. Iya tuh nyonyo ini. Lain dané jero mangku nyak ngor deh. Sing ada, dané jero mangku sing bang kudu sing nyonyo Rejang Renteng. Makané mani-mani kurang kiorin. Yén ka pura pang seken panganggoné, tegas, bersih, wangi. Adi kurang cang, kurang Cina, orin. Tuh, bocah pang sing pengalaman cangé gitu. Taler ida dané. Oh. Sareng sami bekas istri-istri yén ka pura, usahakan pakai kebaya tangan panjang. Saja. Iki Pak Bupati niki kénten Pak Giri Prapto. Semuanya pakai tangan panjang. Itu pura mau Kalau kondangan boleh pakai kebaya tangan pendek. Kebaya sih ya, Tante. Lamun bos liu ngelah tangan pendek, campang di sini. Sehingga gitu. Ini ya baunya aku berhenti itu dari ini bawahnya bau luar, bawahnya bau luar. Luar biasa. Nah. Jadi kéné pang jangkep ayah-ayah nih. Nggih. Tiba-tiba lali. Nah, jadi ayah ya, ayo, mau jalan, mau jalan. Ya, lo, pajak dulu, ngatur ayah. Lo, oke. Ini jadi klip, ngatur ayah. Ngatur ayah. Nah. Nah, sesuai dengan kemampuan. Saja. Kira-kira nyampak, bisa nyampak ayah. Ngigel-ngigel. Ngigel. Megang.